Ar Cleachtadh 20.2 Ceist. Tá spáineann an Graif thaobh an cuimhneas, the relationship, idir kilometre agus mílta. Úsáid an Graif chun na nithe seo a chunmhartú to convert, roughly, go garbh, 60 kilometre go mílta. Okay, so seo é kilometre agus tá ag dul go dtí 60. So feicimid suas an seo, okay, beidir go sin níos fearr le rud aige níos mó. Okay, so just feicimid suas an seo. Okay, so now go garbh. So bhímar ar an líne sin, so an seo náid a bualamid an Graif agus úsáidimid líne díreach den. Not é sin, actually, but okay, úsáidimid an líne. Candal an seo. Agus bhálam gúil an líne díreach. So feicinn sé cosúil le ceartm sin. So feicinn sé go búlann sé an líne ag láislí, so láislí idir 35 agus 10. So bhéin ag rá 37.5. Míle. Okay, could do 8 kilometre go mílta. So tá ag feicinn ar an 8, búlann sé an Graif an seo, agus tá sé seo i bhfad níos séasca. Tá sé corm le 5. Seo 3 míle. So tá ag feicinn an seo 3, tá ag dul suas an seo. Tá sé búla é seo ag an áid sin. So tá sé láislí idir níos mó ná láislí idir 15 agus fé, so feicinn sé cosúla like 8 míle. Agus 15 míle. So an seo díreach láislí an seo, bhualann sé líne an seo, beag nach ag 10. So féidirling rá bheag sé sin 7.5, so féidirling rá beidir 9 kilometre. Dúirt sé go garbh, so déanaan rud is mó go féidir leat, an rud is congrach. So an Graif atá comhuireach go díreach é an Graif thugtar an seo, so tá gá rud a thumid géirigh álmach. An tain sé tríd an bun faointe, se, agus an líne díreach é se. Is líne díreach é go thomláin. So is féidirling rá is Graif atá comhuireach go díreach se. Okay, so sin Ceist-a-2, inis Ceist-a-3. Tá spáineann an Graif thaobh an cuimhneas idir céimhne Celsius agus céimhne Fahrenheit. So an Graif atá comhuireach go díreach é an Graif seo minic de bhreagra. Well, an tain sé tríd an bun faointe, ní héan. Is Graif atá mar líne díreach é ach ní tain sé tríd an bun faointe, ní tain sé tríd náid nó náid, so ní ha. Agus ceartad scríomh mar ní tain sé tríd an bun faointe náid. Úsáid an Graif chun na nithe seo a chunmhartú go garbh. Okay, so 35 Celsius go Fahrenheit. So bháling feicint ar seo na Celsius, so teige dí 35 agus just déan líne díreach go dtí go búlann sé é leis an seo. 35 Fahrenheit sin 95. Sorry, 35 Celsius sin 95 Fahrenheit. Inis 15 Celsius go Fahrenheit. Well, it's beag nach an seo. So beag nach ag 60 Fahrenheit. So tá sé 15 an seo, 7.5. So tá sé timpeall 15 Fahrenheit. Okay, 15 Fahrenheit. So bhálam just seo glan arís 15 Fahrenheit. So rockwood an seo go dtí Fahrenheit. So an seo 15 Fahrenheit timid suas go dtí go búlamid leis an líne darg agus feicimid an seo go búlann sé an y-as ag 10 Celsius. 10 Celsius. An seo ó 15 Fahrenheit. 100 Fahrenheit an sin
Céad Fahrenheit, so rockmid suas an seo lína díreach agus an sin táid a géirig fecint agus be ceart de rialóir a úsáid ag duine bheith seo san fíorscrúdú. Gan deirt. Ok, so sin láslí idir 35 agus táhead so bhénig rá 35 37.5 de Brunner Celsius. Má bhí an réon teochta idir 55 Fahrenheit agus 90 Fahrenheit lá ortha léirigh an réon seo is Celsius. So 55 táid ag dal sús an sin. So tá sé láslí idir 10 agus 15, so an seo fecinn sé go bhfuil sé like 30 Celsius sin agus 90 an sin. Ok, so 90 táid ag dul súscatí 90 Fahrenheit ag dul súscatí go bula mid leis an Graif Brunner be cheart an lína díreach úsáid lei sin le rialóir in san gná saoil gan a bheith déanamh bheith seo riomhre agus an sin tá méid an dul an seo. So níl sé go thomláin ar láslí tríd an bosca sin, so tá méid an chu sios an seo. So níl sé láslí idir 3 agus 35, so tá méid an rá 32. 32 Celsius. So idir 30 agus 32 Celsius. Ok, agus bhí siad ag rá go garbh. So ní caithmid a bheith robortha faoi é a bheith firfa.